بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. القسم الثالث صفات المعاني. Вай дӀадаханчу дарсехь ийманах лаьцна хилла йолуш мукъаддимат, полностью ийманца связан долуш долу хӀума жайнахь вай дийцира. Цул тӀаьхьа илахӀияташ тема дӀайолийна, АллахӀ Делаца тӀаккха хилар ваджиб долуш долу сифаташ, уьш дуьйцуш хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха сифа нафсия дийцира вай, аль-вуджуд. Сифат, тӀаккха ас-сальбия дийцира вай, хӀинца сифатул маӀани. МаӀани бохуш дерриг маӀна бохучунна жамӀ ду. МаӀна хӀун ду хьуна аьлчи, Ӏарб маттахь, ма къабала зат, аьлла, зат ду любой сущность ю. Цхьа хьакъикъат ду, сущность, цунна дуьхьал нислуш дерг, иза маӀна ду. Масала, хӀара жайна хьалаьцчи шен цхьа дегӀ долуш, тӀаккха шен цхьа барам болуш. Дукха хӀара дуй жайна? Масала, телефон хьалаьцчи, цхьа предмет хӀума ю хӀара. Кхунна зат олий, зат дуй. Хьо хьайн зат долуш ву, хьайн сущность, хьайн тӀабиӀат, хьайн хьакъикъат долуш ву. ТӀаккха вайца долуш долу сифаташ царах маӀаниш олу. Сифат хьаэца, важа зат санна, вайн чувстватта хьалаца, куьг Ӏотта дац уьш. Масала, стаг комаьрша ву бах. Комаьршалла цхьа объект юй или значение юй? Значение. Хазалла — это объект или значение? О. Зат — это объект. Вайна юкъахь бохург ду иза. АллахӀ Делан хьокъехь затана, объект хьисси, чувствительный, хьалаца йиш йолуш, определённый граница йолуш, яла йиш яц АллахӀ Делан хьокъехь. ТӀаккха телесный образ дӀалохьа тӀаккха АллахӀ Дала. Вай кхетийта дуьйцуш ду-кх иза тӀаккха значение. Масала, чӀагӀалла. Масала, чӀагӀалла бохуш дерг. ЧӀогӀа хилар, чӀагӀалла бохуш дерг. ЧӀагӀалла это объект или это значение? Это значение есть. ЛугӀатан дош долу маьӀна дара вай цу динага. ТӀаккха истилахьа, хӀокху Ӏакъидат Ӏилмангахьа, маьӀна бохучу маьӀна муха дина Ӏелам наха? كل صفة قائمة بموصوف. ХӀора мавсуф мила ву? Шеца, шен куц хӀоттош ву. Вай шеца куц хӀоттош волчуьнца дош долу сифат ду иза. موجبة له حكما. И сифат цуьнца хилар бахьана долуш, цхьа хьукм важиб деш ду. Масала, ахь цхьаьнга: «هذا الرجل عنده علم كبير», элира, и къонах цуьнгахь доккха Ӏилма ду, элира вай. И Ӏилма цуьнгахь деррига сифат ду и. وهذه الصفة توجب له حكما. Оцу сифато цунна цхьа хьукм важиб до. И хьукм ду, и Ӏалим хилар ду. АллахӀ Делехь Ӏилма ду олу вай. Сифатул Ӏилм АллахӀ Дела хиларца сацадо вай. Дог теша ду-кх вай, сецна дош долу. ТӀаккха оцу Ӏилмано хӀун хьукм ду важиб деш Делан хьокъехь? И Ӏалим хилар ду-кх. И бохург ду, маьӀна бохуш дерг Делан хьокъехь. ХӀинца дӀабоьшу вай могӀа. وهذه صفات إلهية أزلية قديمة. Сифатул маӀани дуй, хӀорш АллахӀ Делан сифаташ ду хӀорш, أزلية قديمة, шен хьалхе йоцуш. Азали бохуш дерг хӀун ду? В прошлое бесконечное. В прошлое бесконечное дӀадоьдуш ду иза. И тӀаккха тӀейогӀу замангахьа без конца. А къадим долчун хӀун олу вай? В прошлое дӀадоьдуш хилла долуш долу маьӀна ду иза без начала. Азали бохучо ши маьӀна чу лоцу: мади, мустакъбал, без конца бохуш дерг. Къадим бохучо прошлое время без начала бохуш долу маьӀна дуй, и чу лоцу. Азали аьлчи, яхана замангахь шен хьалхе йоцуш, тӀейогӀу замангахь шен чаккхе йоцуш маьӀна долу. Азали аьлча. Лахахь гой шуна яза: الفرق بين الأزل والقدم أن الأزل هو استمرار الوجود في الماضي والمستقبل بدون أولية أو آخرية. Азал бохуш дерг ду, азал, азали, къадим. Ши хьалхе йоцуш бо маьӀнинга ду, но единственный азали хьанца къаьсташ ду, яхана замангахь, прошлое, шен хиларан начало яц, тӀейогӀу замангахь шен хиларан чаккхе яц. А къадима иза прошлое безначальность боху ду. ТӀейогӀу заман маьӀна связан ца хуьлу. Кхетий вай? Азали, къадим, цуьнан фаркъ ю, башхо ю. Кхин цхьа хӀума ду шуна. ХӀара сифатул маӀани ду вай дуьйцун долуш долу. И ворхӀ сифат. И сифаташ царах кхин сифату зати олу боху. Сифатул маӀани олу, сифату зати олу царах. ХӀунда олу аьлча, لأنها لا تنفك عن الذات. АллахӀ сущностах, цуьнан затах хьакъаьсташ сифаташ дац уьш. Ӏилм бохуш долу сифат хьалаца АллахӀах хьакъаьсташ дуй и? Ша хиларехь АллахӀ Дела шен существованехь, ша хиларехь шен хьалхе йоцуш ву иза, то же самое цуьнан сифаташ иштта ду-кх. Ницкъ кхачар бохуш долу, къудрат бохуш долуш долу сифат, иза АллахӀаца, цуьнан затаца ду-кх иза. Цуьнца хьакъастийна ма даций? Масала, Ӏилма, къудрат, хьаят, хьан дахар, хьан Ӏилма, хьан ницкъ кхачар, хьан хазар, хьан гар, хьан къамел деш хьо лер, хьоьца долуш долу сифаташ ма ду уьш, дуй? Хьоьга хьакъаьстина а доцуш. Вай мухьдаса ду, кхоьллина ду? АллахӀ Дела Халикъу массо а кхуллуш верг ву. Ша къадим ву, цуьнан массо а сифаташ къадима ду, азалия ду. Сифату зат аьлла, хӀунда аьлла царах сифату зат аьлча, вай жоп дала деза: لأنها لا تنفك ولا تنفصل عن الذات الإلهية. Делан затах, АллахӀах хьакъаьсташ отдельный сифаташ дац, цуьнан затах, цуьнца долуш долу сифаташ ду уьш. وهذه صفات إلهية أزلية قديمة, хӀорш иштта АллахӀа Ӏазза ва Джалла долуш долу, цуьнца долу сифаташ ду уьш, шаьш хиларехь, шен хьалхе йоцуш, قائمة بذات الله سبحانه وتعالى, АллахӀ Делаца долуш долу сифаташ ду уьш. لا تشبه صفات المخلوقات. АллахӀ Делан сифаташ Делан кхолламийн сифатех тера дац. وليست أمورا, и Делан сифаташ дуй, иштта белхаш бац хьуна уьш, تتغير بتغير الزمان, зама хийцаяларца хийцалуш сифаташ дац хьуна уьш. Вай сифаташ зама хийцаяларца хийцалуш ду. Къоналла хийцало, хьаьнга хийцало? Жималла хийцало хьаьнга? Воккхалле хийцало. Хазалла хийцало хьаьнга? Эрчалле. Тишло. Цхьаверг дика хезаш хилла волу, цуьнан къора хуьлу цунах. Иштта вай сифаташ хийцалуш ду, АллахӀ хийцалуш вац. بل قديمة, АллахӀ Делан сифаташ къадима ду, шайн хьалхе йоцуш ду уьш шаьш хиларехь. بقدم ذات الله سبحانه وتعالى, АллахӀ Дела шен хьалхе йоцуш хиларе тера, цуьнан сифаташ хьалхе йоцуш ду. Цхьа хила ца юха тӀедеана сифат дац АллахӀ Делан. Вай, масала, сифатул Ӏилм вай хьалацахь, ницкъ кхачар бохуш долу хьалацахь, вай дуьнен чу долчу хенахь, цхьа а массо а уьш дуьнен чу девлла, юха тӀаккха хиъна вайна. Вай дуьнен чу долчу хенахь, цхьамма дола ца дичи, ницкъ бан а бац вайгахь. Ницкъ юха тӀаьхьа тӀебогӀуш бу. Вай сифаташ приобретённый сифаташ ду. АллахӀ Делан сифаташ шен хьалхе йоцуш ду. Шегахь ду цуьнан уьш, цхьаммо делла а доцуш. Цхьаммо делла хилча, цуьнан Деле хир вацара тӀаккха. وهي سبع صفات, уьш ворхӀ сифат ду. ЧӀогӀа хаа дезаш хӀума ду шуна. ТӀаккха хьалхарниг الحياة ومعناها жизнь бохург ду и. Дийна хилар бохург ду иза. Цу маьӀна хӀун ду? أن الله, АллахӀ хилар ду, موصوف, куц хӀоттийна, шен куц долуш волуш, بالحياة الكاملة الأبدية, полноценный, камил долуш долу, чаккхе йоцуш шен хьалхангахь, и тӀаьхьангахь, التي لا يلحقها موت ولا فناء. Валар, дӀавалар бохуш долу шена тӀе цкъа а тӀедогӀур доцуш дахар, дийна хилар бохуш долу сифат дуй, и шеца хилар ду-кх АллахӀ Делан. Вай ТӀалиӀул Бушра тӀехьа вай таӀриф муха деана яра? صفة قديمة، الحياة аьлча, жизнь бохуш дерг, это предвечный атрибут, ши хьалхе йоцуш долуш долу сифат ду иза. قائمة بذاته تعالى، везий сийлахь волчу АллахӀ Делаца долуш долу сифат ду иза. تقتضي صحة، أي وجوب اتصافه بباقي الصفات. И дахар, и дийна хилар бохуш долу и сифат цо хӀун важиб деш долу аьлча, кхидӀа долуш долу сифаташ цуьнан хила мегаш хилар. Дийна ца хилча кхидӀа дерш хир дуй? КхидӀа долу сифаташ хир дуй? Дийна ца хилча. И ду иза. И дийна бохуш долчу, и дийна хилар бохуш долу сифато кхидӀа долуш долу сифаташ цуьнан хилар магош ду. قال الله تعالى, и далил мичахь ду вай? АллахӀ Дела, тӀаккха хьаят бохуш долу сифат, жизнь бохуш долу сифат цуьнан хилар. وتوكل على الحي الذي لا يموت. Хьай бохуш дерг, тӀаккха хьаят боху ма дац и. И хьаят шегахь хиларна хьаййун ву иза. Вот и дара вай дийца дерг, и хьаят бохуш дерг, и маьӀна ду, и значение ю, и значение, и сифат шегахь хиларна, هذه الصفة توجب له حكما. Кхин цхьа хьукм важиб до оцу сифато цунна, и хӀун хьукм ду хьуна аьлча, и АллахӀ хьаййун хилар ду-кх. АллахӀ дийна хилар ду-кх. وتوكل, ахь болх билла, على الحي الذي لا يموت, ша цкъа а лийр воцуш волчу оцу АллахӀ Деле Далла ахь гӀуллакх болх цунна тӀебилла ахь. وقال سبحانه, и далил ду вай, далил ду вай. Хьаййун бохуш дерг. ТӀаккха хьаят хилчий бен хьаййун хуьлий? Дийна бохуш долу сифат шегахь хилчуьнгахь бен эр ду вай, и дийна ву? Ца олу. وقال سبحانه: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. АллахӀ ву иза, шен Ӏибадат дарехьа, тӀаккха и бекхий хьакъ воцуш, шен Ӏибадат и бекхий хьакъ воцуш волу АллахӀ ву иза, иштта Дела ву иза, шен Ӏибадат даккхий и бекхий хьакъ воцуш, Ал-Хьайюл Къайюм ву иза. Ал-Хьайю ша дийниг ву иза, Ал-Къайюму ша хиларахь ша кхачаме волуш, шен существованехь ша цхьаьнгге хьашт воцуш, кхидӀа мел долуш долу хӀума шен дахарахь, шен существованехь цунах зависимость деш долуш, цунах зависеть деш долуш, цунах доьзна долуш, и ду Къайюм бохуш дерг. Делан Ӏалам дерриге, цуьнан къиям, цуьнан хилар, цуьнан вужуд, цуьнан существование АллахӀ Делаца ду-кх. И ду Къайюм. Ша шен хиларахь, ша цхьаьнгге хьашт а воцуш, шайн хиларехь массо а цуьнга хьашт а долуш. ومن معاني هذه الصفة, оцу хьаят бохуш долчу сифатийн маьӀнех ду хьуна, أن الله سبحانه وتعالى, веза сийлахь волуш волу АллахӀ Дела хилар, ليس جمادا من الجمادات. ТӀаккха хьай хилчи, жамад хӀун ду? Чохь са доцуш йолу, некъ долуш йолу хӀума ю? Царах вац, царах вац хьуна иза. ولذلك, цундела, فهو المستحق للعبادة لا غيره. Цундела Ӏибадат хьакъ верг и ву хьуна шена, لا غيره من الكائنات, кхидӀа йолу существош ю, уьш яц хьуна. كما عبدة الحجارة والأصنام والكواكب. ТӀулгашна, жӀарашна, седарчашна, тӀаккха Ӏибадат деш хила болуш болу нах буй, цара вукхарна Ӏибадат ма-дарра, АллахӀ, царна Ӏибадат дан хьакъ дац, АллахӀ ву хьуна, тӀаккха шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волу. قال سبحانه: هو الحي لا إله إلا هو. Дийна верг и ву, кхин Дела вац и воцург шена Ӏибадат дан хьакъ волуш. فادعوه مخلصين له الدين. Аша де аша цунна Ӏибадат, хьакъ ма-дарра, цӀена Делан дуьхьа деш, цунна бен дан а ца деш. مخلصين له الدين. Шаьш деш хила долуш долу Ӏибадат, шаьш еш хила йолуш йолу Ӏамал ихласаца. То есть, де цӀена цунна, кхин цхьанна Ӏибадат ца деш. الحمد لله رب العالمين. Ӏаламаш кхоьллина кхобуш волчу АллахӀ Далла бу хастам. И дӀадели вай, хьаят дӀадели вай. ШолгӀаниг ал-Ӏилм ду, сифат, знание бохург ду иза, хаар бохург ду иза. Цуьнан маьӀна хӀун ду? أن الله مطلع على كل ما كان. АллахӀ Далла массо а хӀума хила долуш долу массо а хӀума цунна хууш хилар. وما هو كائن, хӀинца хуьлуш дерг, настоящее время цунна хууш хилар. وما سيكون من الأمور, тӀейогӀучу замангахь хиндерг цунна хууш хилар. فكل ما هو كائن, хуьлуш долуш долу хӀума дерриге, فهو لله معلوم, АллахӀ Далла хууш ду хьуна. ولا يكون شيء في الوجود, хиларехь, существованиехь, Делан Ӏаламехь цхьа а хӀума хир долуш дац, لا يعلمه الله, Далла ца хууш хир долуш долу цхьа а хир долуш дац хьуна. Далла ца хууш дуй, и хӀума хир долуш дац хьуна цкъа а. И хир ду аьлла, Далла хиъна долуш ду хӀума бен дуьнен чохь хир долуш дац хьуна. ولو وقع ذلك, тӀаккха вужудехь, Делан Ӏаламехь Далла ца хууш хир долуш долу хӀума хиллехьара, Далла хууш доцуш цхьа хӀума хилча, لكان الله جاهلا, АллахӀ Дела жахӀил хир ма вара тӀаккха. تعالى الله عن ذلك, ма гена ву-кх, ма сийлахь ву-кх, ма цӀена ву-кх АллахӀ Дела, علوا كبيرا, гуттар а чӀогӀа лекха сийлахь хиларх, оцу жахӀлаллех, ца хаарх ма цӀена ву-кх иза. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху, сийлахь ву иза, лекха ву иза, сийлахь ву иза: إنما إلهكم الله, баккъалла кхин ван а воцуш шу вош волу Дела АллахӀ ву, الذي لا إله إلا هو, ша бен и Дела воцуш шена Ӏибадат хьакъ волуш волу. وسع كل شيء علما. Массо а хӀума хиъна ваьлла-кх иза боху. Массо а хӀума хиъна ваьлла иза. Массо а хӀума хууш ду-кх цо боху. وأما الجهل فهو وصف للمخلوقات. Ца хаар, и Делан кхолламийн, махлукъатийн куц ма ду иза боху. التي لا تحيط علما بالأمور. Массо а хӀума хиъна долуш долу хӀума. Массо а хӀума хаар шайгахь дан а доцуш. Цхьадолу хӀума хаьа, цхьадолу хӀума ца хаьа. Делан махлукъаташ, Делан кхолламан. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: عالم الغيب والشهادة, къайлаха дерг, гуччахь дерг хууш волу Дела. فتعالى عما يشركون, ма лекха сийлахь цӀена ву-кх оцу мушрикунаша шен хьокъехь дуьйцуш долчунах. ويقول سبحانه: وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. Керстанаша боху, къематде догӀур дац вайна. قل بلى وربي لتأتينكم. ДӀаалахь цаьрга: дера догӀур ду, сан Делах дуй бан бу ас. لتأتينكم. И къематде шуна догӀур ма ду шуна. عالم الغيب. Къайла хууш верг ву и Дела. لا يعزب عنه مثقال ذرة. Мискъала зарратал дош долу хӀуманна цунна ца хууш, хьулур дош ма дац шуна. في السماوات, стигланашкахь дерг, ولا في الأرض, латтанашкахь дерг. Тахана дуьненан Ӏилманчаша тӀекхиъна дош долчу хӀуманца, астрономи Ӏилманца стиглахь дош долу Ӏалам изучать деш дош долчу оцу Ӏилманчух луне, хьо Делан Ӏаламан хьо бӀаьрг тоха волавелчи, тахана миллиардами дош долу седарчий дуй, безга хӀинций чаккхе йоцуш ду-кх. Нахана гергахь уьш мел ду ца хуу дела, АллахӀан гергахь-м чаккхе йолуш ду уьш. ТӀаккха стигларчу седарчий барамехь Делера салават-салам хила вай Делан элчанна олуш ду, и онда количество ю иза. Ну, АллахӀана хаьа-кх уьш, цо хаийтинчу нах хуур ду. ولا في الأرض, Делан лаьттахь ма дукха хӀума ду дуй. ولا أصغر من ذلك, я цул кӀезиг дерг а, ولا أكبر, я цул доккха дерг, إلا في كتاب مبين. Дала массо а хӀума шен билгалдеш долчу оцу Лавхьул-Махьфуз чохь билгалдеш вахь диллина бен цхьа а хӀума дац цо боху. فحق على العبد, Делан лайна тӀехь ду хьуна, أن يراقب حركاته وتصرفاته. Ша тергам бан, шен движенеш, ша меттах вийлар, ша беш хила болуш болу белхаш. فيجعلها على وفق الشرع, шариӀат некъа тӀехь нисъян еза цо. Шен движенеш, ша беш хила болуш болу болх. لأن الله مطلع على كل ذلك, массо а АллахӀ Дела хууш ма ву боху. Ларуллахь боху. И дӀадийла. КхоалгӀаниг الإرادة ду, лаам. Машиат, цуьнан синоним ду ирадат, машиат, лаам маьӀниг. ومعناها, цуьнан маьӀна. ТӀаккха цул хьалха тӀедовле вай, вай ТӀалиӀул Бушра тӀехь дийцина дош долу хӀума повтор еш, Ӏилман таӀриф хӀун дара вай хьалха дийцина дош долу. صفة قديمة قائمة بذاته تعالى бо. Ӏилм аьлчи, хаар бохуш дерг и АллахӀ Делаца дош долу хьалхалера шен хьалхе йолуш дош долу сифат ду иза. متعلقة بجميع الأمور على وجه الإحاطة بها على ما هي عليه من غير سبق خفاء. Массо а хӀуманца хоттаделла хила дош долу сифат ду иза, и массо а хӀума оцу сифатца АллахӀ Далла билгал ду-кх, хууш ду-кх. Ца хаар бохуш долу хӀума, хьулдалар бохуш долу хӀума хьалха даьлла а доцуш. Ца хаар, хьулдалар вайна хьалха долу. Цул тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг хӀун ду? Гучудалар, хаар ду. Къайлаха дерг гучудолу вайна, ца хиънарг, Хаьа вайна. АллахӀ Дала массо а хӀума хиъна а ду, массо а хӀума гучохь ду. Ца хууш е, къайлаха е, АллахӀ Далла цхьа хӀума а дац. И дара цо ма дина таӀриф. КхоалгӀаниг ирадату маӀна, цуьнан маьӀна: أن الله تعالى نافذ المشيئة. Шен лаам чекхбоккхуш ву АллахӀ Дела. АллахӀ Далла лиъна долуш долу чекхдала дезаш ду. يحكم ما يشاء, шен лууш долуш долчу хӀуманца решение принять до-кх АллахӀ Дала, хьукм до-кх АллахӀ Дала. لا راد لحكمه, цуьнан решение, цуьнан хьукм дохо, юхатохо цхьа а да вац хьуна. ولا معقب لقضائه, иштта цо йина хир йолуш решение, ахь иштта хӀара нийса яц, и ду, важа ду бохуш цунна, и йохо цунна комментарий цхьа а да вац хьуна. فما يحدث في الوجود. Комментарий бохург ду, и нийса дац аьлла. فما يحدث في الوجود. Вужудехь. Вай существованиехь, Делан Ӏаламехь хуьлуш долуш долу хӀума, فهو بمشيئته, Делан лаамца, واختياره, цуьнан харжамца ду. Делан шен харжамца, Делан лаамца. فلا يكون إلا على وفق ما اختاره الله تعالى. АллахӀ Дала хаьржина долуш долчу хӀуманца там болуш бен хир дац хьуна боху. Делан Ӏаламехь хуьлуш долу хӀума. من قدر, барам белахь, и Далла лиънарг. ХӀокху барамехь АллахӀ Далла цхьа хӀума хилийта лиъча. وصفة, оцу сифатехь АллахӀ Дала хаьржина хӀума хилийта цунна лиъча. وكيفية, оцу кепара, وحال, окху хьолехь АллахӀ Далла и хила лиъча. Оцунна там беш хир ду хьуна и боху. Ло, ТӀалиӀул Бушра доьшучу хенахь المتقابلات الست дийцира вай. Дуьхь-дуьхьал долуш долу ялх хӀума. Вужуд, Ӏадам цхьаъ дара, хилар, ца хилар. Юха къадар, сифат, кайфият, хьал, тӀаккха кхин цхьаъ дара-кх вай цигахь. Доцца аьлча, ирадато деш дерг хӀун ду? Ирадат бохург хӀун дара вай, ТӀалиӀул Бушра доьшучу хенахь цуьнан маьӀна муха дира вай? صفة قديمة قائمة بذاته تعالى تخصص الممكن ببعض ما يجوز عليه، أو يتأتى بها تخصيص كل ممكن ببعض ما يجوز عليه على وفق العلم. Ирадат хӀун ду аьлла вай хаттар дича, шен хьалхе йоцуш долу АллахӀ Делаца долуш долу сифат ду иза. Оцу ирадат, лаам бохуш долу сифатца АллахӀа Ӏазза ва Джалла аьтто бу-кх. Муьлхха мумкин хила тарлуш долуш долу хӀума, тӀаккха оцу хӀора допустимый хила тарлуш долуш долу, мумкин долуш долу хӀума дуй? ХӀокху сифатехь, хӀокху хьолехь, хӀокху барамехь, хӀокху меттехь, хӀокху заманчохь, хӀокху хьолехь, хӀокху куьцехь, аьлла и хьакъастийна и хилийта. Хьакъасто-кх боху. Роль атрибута, тӀаккха ирада, машиа, воля, лаам буй иза. ТӀаккха цуьнан роль хӀун ю аьлча, тахсис, хьакъастар. على وفق العلم, шена ма-хаъаре. АллахӀ Дала шена ма-хаъаре, шен лаамца цхьа хӀума хӀокху хьолехь, хӀокху сифатехь, хӀокху куьцехь, хӀокху замангахь, хӀокху меттигехь хир ду аьлла хьакъастийна, тӀаккха хӀун ду Дала, Дала шен къудратца тӀаккха гучудоккху. Кхетий вай? Дала шена хааре тера хӀума хьакъасто, Дала шена хаарца, шен Ӏилманца, шен ирадат, шен лаамца Дала хьакъастийна долуш долу хӀума дуй? ХӀокху сифатехь, хӀокху хьолехь, хӀокху заманчохь, хӀокху барамехь, хӀокху меттехь и хир ду аьлла долуш долу хӀума, шен къудратца, шен ницкъаца Дала хьагучудоккхуш ду-кх في عالم الوجود, в мир существования. وما لم يرده الله, АллахӀ Далла ца лиънарг, فلا يكون أبدا, цкъа а хир долуш дац иза. Далла ца лиъний, цкъа а хир дац и хӀума. АллахӀ Далла лиъний, и хӀума хила дезаш ду. قال الله تعالى: فعال لما يريد. Вот вай далил хӀун ду вай? Ирадат бохуш долу сифат АллахӀ Делан хилар. يريد, أراد يريد. Ирадат бохуш долу сифат АллахӀ Дала дӀаделла. Шена лууш дерг деш ву-кх АллахӀ Дела. ويقول سبحانه: ولكن الله يفعل ما يريد, ما يريد. Шена лууш дерг деш ву боху АллахӀ Дела. ويقول سبحانه: ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. И хӀума ас кхана дийр ду ма алахь, إلا أن يشاء الله, АллахӀ Далла лиъча бен. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. إلا أن يشاء, машиат бохуш долу сифат дуй? Иза АллахӀ Делан хилар сацош ду. Ирадат, машиат цхьана маьӀнехь ду. أراد, شاء, Ӏарб-маттахь лиъ боху маьӀна ду. То есть, хӀокху аяташка гойту вайна лаам бохуш долу, ирадат, машиат бохуш долу сифат АллахӀ Делан хилар. Цул тӀаьхьа хӀун ду вайн догӀуш? Ал-къудрат ду могущество, ницкъ кхачар. Иза азали долуш долу АллахӀ Делан сифат ду иза. Оцу сифатца АллахӀа аьтто бу мумкин долуш долу, допустимый долуш долу хӀума и дуьнен чу даккха, шен зама тӀекхаьчча и кхалхадаа. Ӏилманний, лаамний барамехь цуьнга хьаьжжина. АллахӀ Дала шен хааре терра Дала хӀума шен лаамца хьакъастадо, шен Ӏилманца, шен лаамца Дала хахи, шен лаамца Дала хьакъастийна долуш долу хӀума къудратца Дала хьакхуллу, къудратца Дала хьакъастадо иза. Ал-къудрату ницкъ кхачар ва маӀнаха цуьнан маьӀна: أن كل الكائنات مخلوقة لله تعالى. Массо а каинаташ, существош, уьш مخلوقة لله تعالى, АллахӀ Дала кхоьллина ду-кх уьш. ХӀокху Делан Ӏаламехь долуш долу хӀума АллахӀ Дала ца кхоьллина цхьа хӀума дац, дерриг АллахӀ Дала кхоьллина ду-кх. وهو موجدها, уьш дерриге кхоьллинарг АллахӀ ву, кхуллуш верг АллахӀ ву, سبحانه وتعالى. ومخرجها من العدم إلى الوجود. Ийжад бохург ду, кхоллар бохург ду. Де ду, АллахӀ مخرجها من العدم إلى الوجود. Ца хиларера хиларе уьш сехьадаьккхинарг ву-кх. Ца хиларера хиларе сехьадаьккхинарг ву. И ду кхоллар бохуш дерг. وليس لأي أحد قدرة, цхьанне де ницкъ бац, أو تأثير, я цхьа а тӀе Ӏаткъам бан йиш йолуш влияние яц, في الإيجاد والخلق, хӀума хиларийта, кхолларехь. ХӀума хьахилийта, доцуш долу хӀума хьахилийта, я кхолларехь влияние йиш йолуш АллахӀ бен вац. قال الله تعالى: إن الله على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь, Жалалайна тӀехь хӀун ду: إن الله على كل شيء شاءه قدير олий догӀура. АллахӀ Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, хьан тӀехь? Шен лиъчу хӀуманна тӀехь. АллахӀ лууш дерг хӀун ду? Мумкин дерг бен АллахӀ ца лаьа. Цундела Делан къудрата иза мумкин долчу хӀуманца бен ма, допустим долчу хӀуманна тӀехь бен распространяться деш бац аьлла Делан ницкъ, хӀотталуш бац аьлла Делан ницкъ. Мустахьил долчуьнца абсурдный, невозможно хӀума дуй, хьекъал хьукматца хила йиш йоцуш долу хӀума. Делан къудрат, ницкъ кхачар цуьнца связан цхьа хӀума дац. Ша хиларехь хьекъал хьукматца важиб долуш долу хӀума. Делан къудрат, Делан ницкъ цуьнца связан бац элира вай. Делан къудрат хьаьнца связан бу, Делан ницкъ кхачар хьаьнца хӀоттаделла ду аьлчи, мумкин хилар, допустимый долуш долу бу, цуьнца ду элира вай иза. ТӀаккха: أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر, къадирин, и стигалнаш, латтанаш кхоьллинарг вац ницкъ кхочуш аьлла, къудрат бохуш долу сифат шегахь долуш АллахӀ хилар далил ду аьлла. على أن يخلق مثله بلى وهو الخلاق العليم. قال سبحانه: وكان الله على كل شيء مقتدرا. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву АллахӀ. ومن معاني هذه الصفة, и АллахӀ Дела ницкъ кхочуш ву бохуш долчу сифати маьӀне хӀун ду аьлчи, أن البشر, адам, وكل المخلوقات, Делан массо а кхолламаш, من ملك делахь, малайк, وإنس, أو إنس адам, أو جان я жин. ومن معاني هذه الصفة أن البشر وكل المخلوقات من ملك أو إنس أو جان لا يقدرون على شيء. Ва цхьана хӀуманна тӀехь къудрат дац церан. Я малайкийн, я адамийн, я жинийн шайгара собственный ницкъ бац церан. Цхьана хӀуманна тӀехь шайн лаам чекхбаккха. Дала хьан ца белча, Дала гӀо ца дича. ولا تؤثر أفعالهم في شيء. Малайкийн, адамийн, жинийн, церан балхо цхьа асар дац, цхьа тӀеӀаткъам бац, таъсир зати оцунах, собственный таъсир хӀума хилийта, хӀума кхолла а дуй. فلا يخلقون. فلا يخلقون, цара хӀума ца кхолла. ولا يرزقون, цара ризкъ а ца ло. ولا يحيون, цара ден ца во. ولا يميتون, цара кхалха а ца во. ولذلك قال الله سبحانه, АллахӀ Дала аьлла цундела: أفرأيتم ما تمنون. Букъ даьӀахках вай хьайолуш хила йолуш йолу тӀунал юй, Дала шех доьзал кхуллуш хила волуш волу. И гиний шуна боху. أأنتم تخلقونه, шу ду и кхуллуш дерг? أم نحن الخالقون, я тхо ду, я ша ву боху АллахӀ Дала кхуллуш верг. وقال سبحانه: أفرأيتم النار التي تورون. И шаьш и латош хила йолуш йолу и цӀе яц, и гиний шуна боху. أأنتم أنشأتم شجرتها. И саьнгила и шех и хьадоккхуш хила йолуш йолу и дитт дуй, иза аша кхоьллина иза боху. И шаджарат на самом деле ша диттун ца хуьлу, шеца хи хьаозош долуш лаьтта бухалара. Хуьлий? ЦӀе хӀун ю? Хи, цӀе дуьхь-дуьхьал дуй шиъ? ТӀиндаш долуш долчу диттаха, и основа ю кхунна, хи дакъош хилла йолуш йолу цӀе юй, цундела аьлла, доккха муӀжизат ду иза аьлла. أم نحن المنشئون. Ша ву боху АллахӀ Дала, шу ду аш шех цӀе хьалатош хилла долуш долу и дитт кхуллуш дерриг. ТӀаккха цӀе хьалатош дитта хуьлу, тӀулга а хуьлу, кремень олу цуьнах. حجر الزناد олу цуьнах. قال سبحانه: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. ХӀай нах! اذكروا نعمة الله عليكم, Дала шайна дина дика ниӀмат хьахадайша. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض. АллахӀ воцург шу кхоьллина, шу рицкъ луш стигалара, латтара цхьа а вуй? لا إله إلا هو. Ма хаза аят вара да. لا إله إلا هو. Кхин Дела ма вац шайна Ӏибадат дӀакхочуш и воцург. فأنى تؤفكون, шу юха маца доьрзур ду, шу маца кхетар долуш ду? ТӀаккха оцу харцонах дӀа маца къаьсташ шу, юха маца доьрзуш шу? ТӀаккха и дӀадели вай. Къудрат. ПхоьалгӀаниг калам ду вай. ومعناه, речь ю калам бохуш дерг. أن الله متصف بصفة أزلية. АллахӀ Дела азали долуш долу шен сифат. من شأنها, оцу сифати балха хӀун ду хьуна аьлча, الدلالة على ما علم الله. Дела калама هكذا, иштта من الصفات الإلهية. Гар бохуш долу сифат царна, гатарлуш долуш долу, гуш долуш долу хӀуманаш, уьш гуш ду цаьрца аьлла маьӀна дара кху. Хаар и ши маьӀнинга ду. Существовать деш долу хӀума, منكشفة له تعالى, АллахӀ Далла гуш ду, хууш ду, بسمعه وبصره, хазар бохуш долу сифатца, гар бохуш долуш долу сифатца. ومتضحة له, оцу АллахӀ Далла билгал ма ду, массо а мавжуд долуш долу хӀума, أزلا وأبدا اتصافا تاما. Азаллехь шен хьалхе йоцуш, настоящее время тӀейогӀучу замангахьа кхоччуш, цхьа а эшабен хӀума доцуша, хазар бохуш долу сифатца, самӀ, гар бохуш долу сифатца, басарца, كل الموجودات منكشفة ومتضحة لله سبحانه وتعالى. Массо а къегина хууш гуш ду-кх цунна. والحمد لله رب العالمين.